Ile suafa manu malo loto lau tele mawalunga matalasi o matangofi lolo masua mali o tatu wali o Yesu Keriso e fatalo fatua ile ainga o fatotua tino Keriso pe la vrata faio o tu ia nei fasala launga ia pol nei fo i pol kalam tiro la fain famulianga mo o nei afiafi e pol kalam o le taulaga afiafi mo o e malo ainga lau o so se tasi fai ona mafuta ai mafa manuia ai lona loto mai tatou umala ina io tatou i manu i tatou i tali sapa ia manuia o le atua atalo fato i upenga te fai langi ma le atafa ma le itu o le kelope atalo po le tatou fale wale si global kingdom ila ngata fo i leo na ia tatou wompa anga o la lato alu ina fo i nei lava polo kalame tasi haleluya ilunga o penga te fai langi maso se fale walesi leo faina o iloi mo fale walesi ia o ia ile anga le leo le atua na te sila masila fia me famanu ia o ile atua i nei afiafi anga le le e faa fua lor so i fua au ona malonga lue ile aingole fa tua ia patalo fapitoa isi o mato fatonu yanga le atu le atua ile anga le o le atua i haleluya i tau finga uma i awale siti o le suafo Yesu Keriso patalo fo isi o mato ainga o le haleluya RCTV i tono Samonei e Genutin anga le atu le atua fala utele le atua na famulu yanga o asio tatou ainga ia o afo i tatou mati ina famulu yanga le atua tatou baba ia tu ina ia haleluya ia au tatou polo kalame i le atafa ma le tunga ia famulu ia le atua ia i famulu yanga i lungo le tatou ata o le tatou ala ata ianga le leile atua ma falau tele le ngapai le wo mai le wo tu e mai le polka la mele haleluya sai ia na fi sati tu na fi haleluya ma to e le teimi wanga i mai ia ieu ma to le fata un winga io afionga le atua e sele mana ia o le meu fetala ia ile atua e fia la vai le atua e alu pe o le tala al tu spai e faia le me fina ngalo i ele atua e le fo i fua mai le upu le atua e le fo i fua mai le upu le atua e faia le me fina ngalo i ele atua ua peta la ile atua le me o le ao o le ainga le o apo le aingo a apo ai maise lona to alua ia sapela leo la ia sapela ora tu langa leo ia sapela mele le tau mai elfe au le tatou tilo le tino Keriso ina ia se fa malo singa ma se fa la e au ia te oi ia te uma i tatou ai maise le tatou baba ai male mata ala i tatala le tatou baba ai tatala le tatou fa longolanga o aso te unga maso haleluya o me es wangi mai ai mana ia le angi mai o ia polkalame ale o tatou fasoa i lungo le upu le atu ile luar Samuel mata upu e iva o lona fai upu e tolu sfuru o ieu Israel ona longoa lea e ia sapela ona vali ai lea e ia ona mata mateu teu lona ulu wava ai mai ile fa malama ne welo ai ia sapela wo tila na tama wa maua le tala wo tila na tama fasiote yeu ia yo ramo tusa ole afionga le atu la fo mana ta we e yeu i tangata uma ole afionga le atu ile ainga o a apo le ainga fa fitauli le ainga fo vale
le ainga le mafofau o le afionga le atua ia ave ese uma le ainga lea aua nei toe se tangata se tamaititi o aiso se tangata e le ai se tangata e toe mawhain toe whatuina e le atua haleluia tupu mai le ainga lea le Israelu ia sa iai ia e Yoramo malona tina na wailo atu e ia sapela ua oti Yoramo ua oti fo i asaia lena sau maiuta o longa kausonga io e o le tausonga o le lilea praise God o le ainga matautia le ainga o le atua le fia au mai le meta o le ata o le fafine te ilo o le ata o le ekalesia le atua o mai tusia e feso le ekalesia e le ai se pona e le ai se ila e le ai se manu minumi de ekalesia malosi wata i le toto o le tamai mamoe o Yesu Keriso a o le ata o le ekalesia le aianga i mai ai e sapela o le ata o le ekalesia whaalumaina whaatoina haleluia le ekalesia fau vale i lunga o le atua e le ai se taunu unga le lei le ai se taunu unga le lei praise God ai ana o mea ino sia me vai fu mai wana i loa mai ia ieu ona vali ai le ona mata vali o meia whataula aitu ai ova ai fine i mea fai e whataula aitu io e tilo ana mea ai e fai whapea i o lai mana o tele i o istina whapea lato o lai mana i a lato fika lai fai haleluia ia ale utato mai pe ia o le aitu Mole fine le se ama ile atua le se mi ngao le se sa ile atua po le alme o tu po le alme o a fa e fa fonfongo mai fa longo mai ai te teu fa pelanga tu spa ia o te teu wanoa a wona I fa ia o te unga yo mafonfonga e ke show off ile stain tina ele tu wa au te unga mata ngo fio le mena e fia ila utane ia te oe oli na ia wofa e va ai fa pe sel manga yo fika o tairia lo makuele esel manga yo fika al tintitila o malia losa esel manga yo a o se le pa fo ia lo matua la leo o mareta taulo esel manga yo ai fa pe tal no pe tino I fili io hallelujah ele tu wale le molmo a e te fai alo fa pe te fai fa pe se va ai mai I fingo o pe mi ai o tafa se mai fa keli le lo ua ali valo posima e fa pe na e te fai alo masela ngona I tu tonu ya te oe fo I se stangat o le fa tau laitu ai faia la mai o ia mata ngo fie le tilo mai tangata ia te oe o le fine te le lei o le fine saunia mo le whaafiloa ia tu I tangata ai ona ia lua I soula ngona whape ia attractive mai tangata umama au mai o lato loto lona winga ia maua sovi inga ia wa aila ia lele ua so fai te unga vali mata ma teu lona laulu wa va ai mai I le fa malama kilo mai no minga la kilo mai fa malama ali mata waina le kala la ngele io e va ai mai io e vai mai maka io e wa jile maka fi pe fa kuku I lunga a pe me nga pengi la maka fa pipi nga fa kuku le alu nga pe se iku io e o mena e fai e me tato te va ele me vale Halloween nga pe nga mo me ai ko me nga Halloween a vai fa mo le tato le fa no ele po kala me nga mo me le fai America po kala mo me ai ko a fia la fai ai e uma e wa ele ai tu a wa sa ai io
pe unga e wa pe o le mele ta un mato nu I sili o le tanifa o le vao. E langa o le tanifa o le vao le puanifo. Tanifa o le vao e puanifo o le mato nu la le ise ula nifo I lungas I ele o se tangata pe ele o se tama. Pe ele o ta asi o se tama ta alo I uta le vao e te alo tuli pua. Wawa I atu o wamo mai pua. Ka tanifa o le vao I ona nifo na. Na pe fa pe na la me o tani fo le va ia to ela le wei lo le ale mafu anga le mato nu o mato te o le tani fo le va ona nifo ia le wa va ai mai fa malama wa ulu atu ye u le fai to o le fai ko o le fale pe ma ko fale ngal fai ko o le lu mo le pa a pe na ulu mai ye u fai to Hallelujah, te lor tanga te sau le matuia o le atu. E ui mai le feito to, e le ui mai sisi mea. Fai mai Yesu a ui mai sisi mea, ui o le whao mea, lai sau sa o a iewi le sau whapo. Ui sa o mai a el mea tauna iai. Ni ia le li. Hallelujah, no fai mai ai lea, pena manuia e a se Mary. O le na fasioti ilona ali. Matau leo ta malo leo se Mary na ia fasiotia o Mary le ta mao o apu. Hello, na fasiotia tangata le tangata la so mai fai matupu. Ya esa fai matupu ya ta fai. Ina hi ufo ina fasiotia le tangata. O mai tangata fasio leo wata o watu ai ia le ata le ai le ai. Le ai o mai le taimi e fasiotia ile tupu e tusa le afionga le atua o yeu. Alu e whaau ieu e whai matupu o Israel. Leo sau ieu o man whaau. Sau mara suau o le nganga pa ia. Sau mara whaau unga e lema virus whaau unga o le manu malo. Hallelujah. The carrier of the fire. The carrier of the presence of God. Wow. The carrier of the name of Jesus. Almighty name of Jesus Christ. Let's away. Mi ia le praise God. Mi ia le atua sila mana I ole. Ole tatala ole fai toa. Hallelujah mai fai toa. Mai Yesu ole fai toa o mamoi. Leve o sauma le manu malo, sauma le tau tonu. Hallelujah le popole tangata o ilunga le fale fana mai pe attack mai ia po le a e fale il tau tonu. Falongo foi. Hallelujah. Ona tepa e ailea o ia ile fa malama o fa pe atu. Oi ea e au ia te po o ia. Po o ai. Ona va ai mai ailea ia te io au na sili e to alua pe to to. Ona fa pe atu le o ia ina o to lafo ifo ia te ia. Ona la to lafo ifo ile ia te ia. Wa pisia fo ile pa. Ma solo fanua I lona toto. Ona soli ai lea o ia te ia. Io e. Wailoa uma e tangata lai lunga o le mauta. Wailoa uma wanga tete le mauta. Aisea. Wa unu fale mai le ali. Oai, o ieu, o le ua faa uina. Wa uma na faa u le profeta o Elisaia. E fai matupu ya Israel. E tu sa le afionga le atua ya Elia. Alu e whaau asa Eli e fai matupu ya Suria. A e whaau ieu e fai matupu ya Israel. Whaau le tama o Elisaia. Elisaia le whaau umana walia. Ele whaau Elia. Alu e whaau le tama o Elisaia e sui ai oe. Ia le atua. O polo kalame le atua in order. Saunia le leia le atua sila fia le atua wo o le taimi sau ia wa vai Elia. Wo o le taimi sau fia Elia. A mata malosi fai malosi o sila fia ele atua la yele malosi a wo o le taimi sau Elia fa ngale stangata lo painga aua ne e fa pea o oea malau fana no o ta pena ele atua leisi tangata
Pe a wha le tonu le laina le te ui mai ai. A wha e manuia e wha penala. Hallelujah. O le manatu o Saulo i o nā tana apina a so atu makisua i a Malaysia warina e tolu. Wha penala mana onga Mephibosheta, Isbosheta, o le mana onga le na ia Saulo. Ole no fua inga o ia. E te le alu mani mea whainga elo i luma o le atua. Mani mea leanga i luma o le atua. Ua sa uni e le atua. Le isi tangata e sui ai oe. Not the same. Hallelujah. Not the same ainga, not the same family. Ai sui e le atua. I le isi tangata. O sa le vi. Na au mai ai le tofi e ai sa le vi i mea mai le atua. E a mai le nu o Israel. Pangalea, no moa salevi. Waleto yaini salevi. E leo se salevi na avea le lalo langi matangata ma le whanau le atua. E to tongi aia nga sala mahalu i lunga sa tau. Wangale mai maunga o mea aia ale atua. Amene. Hello? Praise God. I ia le li aia whatamala. Ai vai tusi e perun tau pe fitu alu fai pe sultasis fulua sultolu mai fai pe sultolu e le ole a inga lea sa ta we ave yai se fulua ima ave yai mea lea tua lea ua avea i tātou le sa tau ua o siar taulanga i tātou ma lea tua ole tang ole isi tu a inga i tātou i loe mai a iu taia le ua vala awina o ia o Yesu Keriso e le o se salevi o ia o le iutaia moni a Yesu a tala no le fine Samaria tina e moi tau te tapua i ma tau tapua i ate a o lo sa ili mai le atua i e tapua i le anganga e mai a iutaia le whaoratanga o ai mai e le mawhaina se sele mea wawhaia e le atua. E mai ai utai ale whaoratanga. Via le li. Tato i nei vaenga o le afiafi talavas iwa a kele kolio talavasaro preta o i talo fretua isi lau le leio ngi farikua. I ale ali i alo fati le ainga i amale no falo. Si vasaf sola e tititi le mai Henderson, talofa, pausima vi i aleli. E sele manai au polo kalame ale atua. Hallelujah, hallelujah, e sili, ese le atua. Ma le mea fina ngalo i aile atua. O le manato i esa pela, e a apa kwa ia e kaur whaava, o le a inga fo ilea na fesuia ina. Hallelujah, na feu swa i o lato ngafa male a inga yuta. Ai sea o le tau mawhai, matupu o yuta. Ona o le tau mawhai o le tangata, o a apo e whao a toa, na te whaoa yuta, whao ma Israel. Tupu ai lana whanau to e tupu ai. Na mo ia, na tupu le fineo o le tamalo a apo yuta. Na tupu ai teine le o Atalia. Na no nofo ma Yoramu. Le atali o Yosfatu. Whana waile o lana tama inu ya Asaya. Asaya le na oti nei le mele sa waine le sa waiuta ia yeu. Sa waiuta yeu fasioti o ramo. Fasioti ma Asaya. Hallelujah. Asaya sa uma Jerusalem. Ai fasioti ai o no le afionga le ato sosta ngata e pipi ai. Le mele anga ua faya e Yosefatu ma apu. A toa male a inga lea, o wha feu sua i o lato ngafa, feu sua i le ngafa o le a inga o tabita, male a inga palapala o langa. Ai mai le mela i e tangata palapala o e te alu iai. Hallelujah. A e loa o le mea la e palapala, o e te alu, o e te. Au e te tau mawhai e whai i lou. Ma losi ma whai lou poto e whai lou ilo.
Hallelujah. Ai mama ile atua famurianga le atua mo le tafe mai o famurianga le atua la ulu perise ni ele li. Ele o se hallelujah. Hallelujah. Fia sila le atua yo tato loto. O lo fia sila le atua i lo loto ma lo loto ma o tato loto. Po o fea o iai lau savaringa. Mose ia e manatua le ala na o ita ia mai ai o tou talo te pora. Hallelujah, falitu e te pora tu tanga le vau bi ia le li. Ia o tou manatua le ala na o ita ia mai ai o tou. Sa o fatinga ina mai le vai mea le atua ia te oe le atali i ma le hafine. Leo wa iai tatou savaringa, iai tinga, iai fita, ma o tofo ia te outou. O lele winga o ia mea, tatou va aiwa, feluta i maile anoa i o mea aia, ese le manai o lou sao fai, i le mamalu o le atua ma le anganga pa ia fasoa mai, le anga wa tatou wo o iaso whaingata. Hallelujah. O aso e ngatai. E o mai ai whainga tafu. Mai le atua ia mose. Malu le tusi a teu nome al whai upu e lua. Sa o fatinga ina ma o tofo ia teu tou. Se ia uloa po fea o tou loto. Lo bainga. Fia sisila le atua po fea o iei le loto le na. Po fea o iei le loto le tina. Fea o iei le loto le tama. Fea le loto le tangata o le atua. E o tatou sava vale fita awa uma na tofo o mai le atua. O lo o iai pea le atua i le ala i ta ilo lima. Ame o ilunga o fita, ame o ilunga o whaingata, ia i loa. O lo ta ilo lima i le atua. Iosefa. Tua e ilunga o le lua, mai manatu le anga le ainga le o ta i mai eisi tangata. Fita e sili atu. Lele o mai to e whatau atu, wa o ma atu le mafatia. Aia, fai mai lau tu si pa ia sa iai le atua ia Yosef. Hallelujah. Fai mai le tu si pa ia sa iai le atua ia Yosef. Oh, oka se au lelei. Ai sea. Hallelujah. O ati nga, o afa ingata, o ame uma, o loa nga i mai. Talonu wao i ia leli. Wa fita ya i mai tatou. Lai ai le atua fata si moe. Lea. Leu tatou o savali malita malo o ieu. Hallelujah. Wa vai atu ieu le pisi o le toto. Wa bai le pasi magu wangi i lalo kau lalo le muaulu. O le lor me o fafela ia ia lau maka. O le lopo fele me o alu anga ia o aise o saul fai ai. Ua tafe totoi ua masaa toto. Tusa o le afionga le atu. Ana fasi e se tangata. E iese alofa. O le fasi e le atua. Oka. Hallelujah. O le fasi o oe le atua. O le upu o le atua. O le mea na eto ai uli le toto na pota. Eto ai uli le toto o Isabela. O le fasila le atua e o se fasia stangata. Na mala o atua fa ai ane le awali la ilungo le fale o le tangata le na fasiotia le tupu. O ieu ma ai ane ia Isabela. Ai, o la ngu o kugifo. Ai, mau o tolu lea. Mau a wha kupe a kongi. Wha mua i foi lalo leu. O le tala lau tuspa i ua pisia a toa. Fōlinga o le fale o le lau ele. Aluatu ma oe ieu. Tuu ia ilunga ta abare sol fanua por kaluata soli ai. Tusa o le afionga le atua. Hallelujah. Tia malon so ifua ni vengo le. Afiafi. Tautia le atua. Feo tu wailo e kalesia.
Le kalesia le se pona, le kalesia le se ila, le kalesia le ai se manu minumi. O le kalesia na tai le toto le tamai mamoya le kalesia la u pasi ma le toto. Le kalesia la u vali ia me moya ai maile. La le u pa le pa vali. Hallelujah. Praise God. So se me wa pisi ai. Peina fasi ai ni povi ali. Alau sa vali atu ta malo i eu toi soli. Sa vali lo i eu tonu fai tau maftanga. Hallelujah. Wa unu fale atu o ia ma ai. Ua ai fo i mainu. Ona fai atu ai lea. Ina asiasia i le na fafine malaya. Whalonga ta unga fafine malaya. Matanu ia te ia. Awa o ia o le afafine o le tupu. Ma fau leo i eu tanu whalelei o le afine o le tupu. Hallelujah. Ai whalogo foi. Talowa ana misa. Talowa misa, talowa ana tongia via leli. Praise God. Ona lato o ai lea e tanu ia te ia. Wana o lona uru po'o. Wana o lona uru po'o. Wa le aini pa'u, le aini aano, le aini laulu. Pe o le awivi lai lalo o oso mai le uru po'o. Maona tapu vai. Hallelujah. Hallelujah. Maona tapu lima. Na lato maua. Ni ia le ali. Praise God. Ona lato fai mai ai lea. Wa ta'u mai ia te ia. Ona fai mai ai lea. Ai lea o ia. O lea fionga Iova lea. O le whaasala lea Iova i tangata. Whatau te. I le fafine. Po le fafine na te matua ia mea leanga ana tongia. Ia vi ia leli. Praise God. O ewa ai mai tina, tele tina ia i lunga o tātou polo kalame, vi ia leli, o se e whamunianga mo oe. Se whamunianga mo oe, ia whaiwa te whalongo mai e se le whainga o la utala leo, me lea ngang pa i o tautala ia uia. Hallelujah. Whawhine wha maualunga, ta whalongo se whafonga mai foi. O lea fionga a Iova lea, na feta lai mai ai ilana au o Elia le tisepi. Wa umana ta umai e ko ke leiloa le nga fai ya Elia. Hallelujah. Ia a au na fo ya apo sa au ma kamalo le o ya apo. Fa longo le lei. Ia i tamalo le ya itala o le fionga le atua. Hallelujah. E fa pe mai. E aina e uli le tino o Yesepela i le fanua o Israelu. E aina e uli e aia maile e aia taifau e ka alo ai maile ka alo ai kaifau ma ai o se maile te vai lo wa amatan pe fa sepa lo olanga mo tato olanga na va ai le lo po amatana na eto o el taifau. Hallelujah, ale mana unga so sta mai tito se fafine pa ia ole kalesia pa ia. The carrier of the fire, the carrier of the Holy Spirit, the carrier of the presence of God. O itato ole kalesia e tau aveina. Hallelujah, talo fatu lo uso mai tafuna America Samoa, ana tongia el teni el muri ole ama, ro peta pele masina tinti. Manurewa ia via le tu esele mana ia le fea le atua ma tu tele tina so le nga mai vi ia le lia fa manu via le atua tina ia te auto le no watu ana nei le mo le te wano ai mai au atu te wano ai o le te unga lea e te fai e fua ili pe e te alu ia vi ia ai o e tangata
ele fa pe tu to te unga mana ia tu te au le lei mai ma to ka au le lei on e te lo te ta fa fine ia lungo ta to por kalame o ka lo mana ia to te unga vi ele ali ai to fa manatu mai le ma fai ona tu e ta una te una e au lo ma fau fau wa e au te manao ia fa a pe tanga to o umala le ma ngai o fola le o le ma ngai o ke unga aua tu sa wa mana o vi ia o tangata ia te ula e o tangata pa ia te halu le loto te halu le unga luenga attractive loto tangata ia te o haleluya me mana ia na ia mai tau ngai o tangata esele tu ma mau la fa fine ese tu sa le ia ona folinga mo na te unga me na te pai e match le leila ngola fa fine ma la tali ai te faia lo se mea masela ngona e te faia toso e attractive mai tangata haleluya se winga se vi ia oi ia ona tupulo le fala vela bu pisia o il toto Isabella ele ulele ai u se mea fale tonu male tu sai ele le atua i taimi umalava praise God ia e iai fo i le tino Isabella i lungo le lau ele i le whanua o Israelu pei o taota la tau te le whapea ne fo i o Isabella le ne i o angel akamu e kusa marekala i eu ai o la me la kamu o la le ai a koe mele ngare kingi po wale ai se tangata wa se ei of wa kalo alo lale haleluya wale anga ona lava wala wa pisi le toto wa ai fatasi e mai le mole of haleluya praise God ya ele pe afa ina ta ele afo ya Isabella te milea wana na ba ai mai ya eu te lo fa yo na la mata ke le lo penka ele ya o tatu la tu tatu ta ele ya ele atua ele atua ele atua ele atua fia ya ita ua fa apeo isara elu a o ileva o matua oka le wawa man mata o pese fulu se nai fai upu ia pe tato fai ta wai pe haleluya haleluya pero va ole tu lai mai lo le mata o pese fulu na tala no ai o lai Samaria le fanaua le aingo a apo o lai ia tali e fitu se fulu a apo la e tausi e istangata e tausi e tangata ona tusi loa o le tusi al tamalo lea tusi loa ave to ina matangata uma laiva aia le aingo a apo o i Samaria a o lewa i Israel ele mamao tele tu sapepe nei o le vale la wa ai o lea i nei haleluya i savai il tamalo o le sale longa ya malia foi nei te wa e ita e ta watu lo fio am pe o se vale tau fatus o lai sale longa i savai ia pe a moia fale la tai le o le o por wa ma maola wa la so mai sale longa so i le melo mai lo so fale la tai sau i fale la tai e sauanga i ile e sauanga i ile no ano ama sau i ano ama haleluya o le vale o Israelu ma le meta o Samaria o Israelu e la talata ile a ile ta o totana o le ai o popoanga ma fainga tana alu no o ia Josefa tu o ilo ilalo le ainga ilalo i totana e fai as fainga tate lo le meta o totana au Samaria o le lau mua lea o le lau mua leo Israel the city of Israel la eno no fuai le nuo la eno no fuai le fana o Saulo o Jerusalema o le lau mua o Utah
le aia tavita o le ngā iai le aia tavita e le ta ua Samaria o se aia tavita e ese foi le tupu o ina ame mo Iosefa malana whanau. Hallelujah. Ia mana ia foi lau maua mai le vaenga pe a mana ia e te o Iosefa na tofi e ame iai le tamaitia o Manase ma Efraima. Onu umalai na pai solo ina o tofi o Manase ma Efraima. Ia le nu o ta watua le vaenga ia le ina ia maua. Hallelujah, praise God. O Samaria la o le lau mua le ave whapitoa e nofo ai le ulu matua o le whanaua Iakopo o Iosefa. Ia lai tuspa ia o lai whaimele tuspa ia a o lalo i Jerusalema o le ngafa o Tavita o Yuta e nofo ai tangata o le taitai po le tupu le o Israel. E ese aruru matua ma le tofi na ame iai. Hallelujah, na ame mo Iosefa. Hallelujah, pe o le tala lona tamaha. Ile mata upe fast full ma le valu. Hallelujah, ina o whaamanuia Iakopo ile whanaua Iosefa. Whai mai le o le isi vaenga o lau whanua. Hallelujah, na o maua i lau au whana ma lau pelu. Whai upu muri e apo le na le fast full ma le valu o tusi. O te ame ia Iosefa, wa tele la tofi o Iosefa. Ma taulia e maua le tofi o Manase i o ile tui sifu. To e maua fo ile tofi o Manase i to tonu o le tui. A ta Manase i le tui sasae. Ina ua tofi le tui sasae mose ele yoti mose. O la e maua le tofi o Manase. Reupena, Manase ia Makato. La e maua i o le pito la. O la toula la e aina le pito na le ana fasi ele au Amori. Hallelujah. Ia tofi fo iare yo Moapi ma Amori. Na fai o lai o la mose. Kolosi lo le nu o mai anga isi sifo le me tafe ele sua susu ma le meli. Fai mente malo tu uto fanua yo ai o mai so soani il tau. Na mawai male pada Manase na o Manase ana to e mawai lo na padi i le pito le. Etele. Hallelujah. Ma Efraima atato wa aile ma Manase ile tu sifo Manase ile tu sae ma Efraima etu sa o Manase Efraima ma Iosefa. Wa mana ya e ma mai ma ya fa ngo fie foi mo o e vi ele atua o tamaiti la ia. Hallelujah. Na ave ia ile fa manu yanga o le ulu matua le ole ainga. O le tama o Yuta, o ia le o le ngafa, hallelujah, o le nuwe. Wa avea i tatou fa mai Yesu e mai a Yuta le whaoratanga. Hallelujah. Ele o Yuta se ulu matua o Yuta, hallelujah. Ai o se falena tofi ai kupito. Hallelujah. Ai o se falena sawa male whaamanu yanga i le teimi na whaiailo na ofu, ita ia yo na uso, a o ia o le ulu matua. Fai mai whaamanu yanga re tamalo ia Iosefa, e so solo Iosefa e pei o le la au, e so solo i lunga o le pā. Hallelujah. Mai na au mana na ia fo ia so solo i lunga o pā, o kare fia mata pe au ilo fe pulafi mai o lato fua i le tae au. Hallelujah. Ma ia tu le mata ngo fie kwa i o whapena re whatu Santa Maro Iakopo ilo natari o Iosefa. Hallelujah. Tele whamanu yanga na ave ia Iosefa. O ia o le ulu matua. Ai mai fo Iosefa ulu i tu ainga na ave ai. Hallelujah. Ai tasi le i tu ainga na ave ia Yuta. O ia o le whaola. Amene. Lea e maua mai ele ngafa o Tavita. Ona o le ami o le lei, ma le matautia, ma le malosi, o le whaalongo, ua whatusa iai, ele atua, hallelujah, alu ile ainga o Yese le petelema, ua o iloa ile ainga o Yese le tangata, hallelujah, e tu sabra, na te whaia le beu te loto iai, talaba,
Ia matalo fatu ilo uso le mai. Hallelujah, talo fa ilo talinga mai malo. Hallelujah, praise God. Ia matalo fa foi ile tamai tai mo ta chema. Hallelujah, vi ia le li. Ese mana io le tato wa ai mo tato ilo. O le tama o Iosefa o le uru matua le na tofi o le ainga. A o le tangata lea na tu sa ma le fetalainga le atua o lo uloto lea. O lona winga o le tato wa ma le atua. Na I ulama ia keriso Yesu na ia mea I tato le tato o le atali o Tavita. O le atali o Yuta. O le atali o Abrahamo. Avela upati e vi ia le atua. Praise God. Vi ia le ali. Ina ia iai le anga le ia le pa ia le atua ia tu. O leu te ia il fine lea. Fai mai tala. Fai mai tala ta maloa. Hallelujah o ieu. O tau le ainga umalava. Hallelujah o tau wa fai masulio. O lo o tau wa aia ia le whanau wa saulo. Whaasanga tau mai la ia ia tea. Fai mai ni tau au tau mai whaasanga tau mai ia tea. A leo le au si iatu le tau wa ia te o tau wa fefefe le nu. Wa fefefe to ina. Le mta upes fulu luar tupu. Mta upes fulu nai a mata mai e whamtalanga le u whamtalaf. Ula le to whaitaua a le u whamtala tua le mele tupu. Whaasanga tau mai ia tea. Wa o tau le wa o tau wa aia. Hallelujah, le whana wa apo. Ma le wa whai atu. Hallelujah, le foi la o whaasanga atu. O te tau ma o tau. Wa te I. Ua te il tamalo o ieu le tau nuu mai o le ave fe au ma le tusi. Ieu e le mawhai na mātou whaasanga tau I a te oe. O le mea wa e fina ngalo I aila ua fionga le tupu. So ua mātou whaia, o le mātou o le mea wa whetalai mai le atua I a te oe. O le mea lea mātou te whaia. Tusi e ieu. Ua le lei, ua uilo atua tau loto. Ia o tae ao. Wau tau a mai a uma ulu o tangata nai e fitu se fulu o le whanau a saulo. Nā tau te tausia. Tae ao wau tau mai maulu o tangata nā. Hallelujah. Lale winga o le mea. Wau tau fasi o tia uma atala I le whanau a saulo ai au mai o lato ulu. E ilo tau whamaoni. Malamar tae ao. Tale iwa. Ai, saule solo e tofu ar tangata malana ulu. Mai fea o le toa sao le atua. Toa sao le atua I le aingo a apo. Hello? Fai mea le anga o le aingo a apo lo wainga. E whape nao na silisili o na toa sao le atua ia te itatou. Hallelujah. Ina wa tatou le alo ese ma mea le anga na afua mai ai le ainga na afua mai ai na e ma ai ma tatou titilo I mese awa e te nofo I mese sa fai e o matua po tatou matua. Sa le iloa e la tou nei mea, ale u pula o tatou mata. Awa tatou te fata ita I mese. Ai a fai oe ma tangata matau I le atua, tangata ana I le atua. You are carrier of the fire. O le tau ame le afi. O le afi o le anganga paia. O le tau ame le suafa. Male mamalu o le ali o Yesu Keriso. Ni ia le ali. Sena mana yolo tato iai ma tato titula. Lea. Tei tamalo ieu le tunga. Wa mai tangata nei. Wa mai maulu o tangata nei. Ia le ali. Sele mana yo le au. Ele fainga tai le atua na tofi. Hallelujah. Lona ai. Te lo le ai ngo le atua. E ki nganga fasioki ai fanga ua. Le ango le fionga le atua. Ia atamu. O le fionga le atua na whalua ma ia noa. Ia tupu tele ma ia tupu ola. Fana fanau. So se mea ia ile whanau le atua e whana whanau maulu ola.
Ia le praise God. Ia le atua. So se mea wa tato iai whaamanuia le atua. Praise God. Tele i o tau mātua. Tele i o tau tua a. Mo tato mātua. Pele i o tato loto. Sa tato vai o whaia lea mea le ulima o ta mamara tina e o le wharesai ta talo. Pe ma maole me yel farsa e alu yel solo e temina o titilo a o tupulanga le ao ono suluiva o tausanga ia tango lai fu mai lo la titina te yai ma le ono suluiva o tausanga le wa yai a toa ne ya you lai la solo fu tolo le ono suluiva ia le lo foi po te alu America po te alu ia o ke mi mika ai io e pa wala no te mita o te mi mita ile atua fa manuia mai lo so i fu ma lo wola a wala mita tangata poto le poto a wala mita tangata ta mai a wala mita tangata malosi a wala mita tangata tele da tupe a ia mita tau o le atua amen ia leli ia praise God aftaila ile atua ia leli wa ono suluiva o tausanga ai whaalongo la e whaisinga kau ngā whaanai tausanga na whaalongolongo ma va ai no tilo ilo utama ilo utina o alu lo utama ile ono sfululua le ulua i tuto o tasia sa moi sifu na alua ilo utama ile tofua alu i fiti e whaatali e lana ba ai e oso ele va lele inendi e alu ai i New Zealand ono sfululua ai mateo mai la a mai a tai mai lo lima e lo tina mateo mai il farsa mano no fo le no papa i puleia ile no sili ma papa i puleia mano no fo la titi po ai pole ia haleluya onos fulua ale lima fiku o lima o causa lima tausanga ai na over ai o ana lo tama lo tina le walu lo tama ai kango lo tina u lo lima mama o ile farsa portana o le fa ile va so le se ele popole kanga ka so le a ole oka ka maka fefe fa ka ai se ku yo ki ma fo nga le pongi sa le meo to tonu al farsa o ka se pongi sa Mateo atula il farsa o le me fai belo tina ia tango te talo le atua manatua walesi le ingos manatua walesi alo fatu ngal pawara lo talo e fai le atua alo fatu ya walesi mantua walesi ele ya la walesi lo go kapega ya le fegal vegale ka o kwar karfa haleluya le tsawo to ya to itemi na o ai ngai o falsa o mai te toi vai foi o tamato o awa mata tu to tava e to to fia tamama tinape ni ala to me fia le maua lunga al farsa sai pipi mato nu va com sole la le e watu matauri ala saulo lunga al farsa nga saula ka uma le vai yanga sau ka uma le vai le uma lona faila to talo mai tai ele ia o le fale a vai to telo o la utilo le siulunga le ina no baba ai so le manuia ia o le tua ia tangata fale tonu ia tangata fale tonu ai matua tu a fale tonu au va ai le fana o le lunga le ile ele ai mase tangata ele fai fea o te ni ti fo yola pua a mio so le fai batai tonu o fai fea o ka fafta ile tua fa piata to se ke o fa be va fenga na yo le yo le mala una le tu a le o ni me fa penga in yo le o ngal o yo o ngal me le anga lo wolang ele o esta gata te fa lo ka o mai le kala fai mai le kala yo lo wa ese me tau ti o le tu haleluya te ia na nafi te ia le va ile aso Ila sa ai var au mai ia se uso la va ai al mato ai haleluya fiu ia malia lo loto e il mele ka ia tatu por kala bolewa
o faita male o epikopo tamale a ole ka ngaka ula vale le mako ainga epikopo les fai fi ana ole masina le ai ai o tele ia latu ila wala tu le no wala tu ai nei ile aso maliu male to tu fa mana tu ino le maliu male to tu o keris ai ole vai aso nana mua na mato wo ai e fa aveli se uso e fai fi aui sale mo ai mato wo e aveli no ele aka wale ngai las kaka o fai fi au kaka o bale lu se vanga na le sa olea haleluya ia le patio tilo ia i fo le winga haleluya o fa manu yanga le atua o kake ka vai aku o saule fai haleluya o le mele o mai lo to le tala fo elele a sa mato tala no ai talu vai le vai aso le ja no fai mato pokala me ma elia ma sunga ia au kusu awa te manatu fata wa ai le aso me aiti haleluya praise God ya oe ne e manatu fata wa ai le aso me aiti vi ia le li praise God so hallelujah pai basful awa po ai e wa ino i le aso me aiti o fa punga na mato awo ke ia so lo fa so le atua so le mata utia lo ba ia tu tono si o ainga ko ya lo ka mo fish compound hallelujah to ya lo ka mo fish compound le na fala au mai ya tau so le ole o tasile wa au mai le o le la o se e mai le ai sa fautua ma o ngaka so le ka ke le la vai ka ke lo fesi o kauso a fa ya kule fa ko ngua ese ya o tele vai ai lo fa lo mo to ai o tupu lo to vivi le tua o le winga po fele me la e alu ngai aua fa lo fo le mau le fa mai le tusile o to o tua ya o haleluya le tala le al tusia awa te manatu fata uva ile aso me aiti i ialeli Sakaria fafa i pesfulu awa po ai e wa ino ile aso me aiti le va ia tole nu le kula i me ngei selu pape e faile manu ai saule manu makua ese mamao male malu nga fai Solomonga o le malu nga fai Solomonga nga maofa wa fiu ka ngaka susungu makoli lalo ai ona wa mafina ngalo le tu kalepelo il taimi o papelo nia ai sau selu papelo male malu fai mai akai alu ile maunga ta mai ila au ai fa mai le fa winga ele nga pa ia ilo loto o le walu e te tala au le mango lo walu i le atua sa ili le sa taulo fa sa taulo lo tatu tangata tuai ke le kausu e ngi farsa fa sa taulo lo tangata tuai kill the flesh crucify the flesh fa sa taulo le tangata tuai hallelujah fa mai e sivi le mamalu o le fale nana ilo le mamalu o le fale mo le malu fa isa lo Solomonga sili aku le mangai o le malu foi selu pape ai le fia e pe kele el kanga ke rejecting pe ma fau ile fale na foi Solomon la ya ko inga la ko e mai na al fetang isio to ina ye ma mai ai fai mai le tala tu o ai se ino ile aso me ai tingo va ya ke lo o le ata o le nganga pa ia tala le tua ya Sakaria fa ya selu pape le tu sia le fa a le fai upo e ono ele o le malosi ele o le fita a o le anganga o le atua le anga o le tele o tangata ele malama ile anganga pa ia ele talitonu ile anganga pa ia pei o le anganga pa ia le o se mea ele manatu ia le tangata haleluya ai fa mai Yesu o te alu ile langi o te awina mai le anganga pa ia
Iau tau no nofo matalia le nganga pa ia o ia e whaamatala atu ia te autou. Whaamatala ma ia te i tātou le winga lilo le malo le atua. Hallelujah, ele lei le atua. Praise God. Wai se ino i le aso me ne ema ai whatau wa ai tangata. Ni ia le ali. Nofo amo uwawa ai le atua. Ia, tu silfa malosi amel kelfongi o con kelfongi o uso send ele message ia. Hallelujah. Ia vi ia le atua el vala au le atua. Ia. E tofo mai le atua fati nga ina o le atua na e mana o le atua va ai pio tato loto ia faile message sile vi ia ile atua. Manuia tu la mai nga le atua io. Tamafo fo ita o kangi kele on kala kanga fa kai. Oka. Maka mai lo ainga. Maka mai lo ko mamalo kinga langa mga lo ko mamalo kinga ke ri malua. Te lona fai aso na a fai suenga. E ke fa kumuang a onga korupe fa ke fia halu ai. Maka ri la mo ka koriso sa mo a vele pa penga io. E tingana na ilo tangata ele ai fa kumua e fa mai alfa ya onga fa tumu mo ai la kul fa kumunga ai mai o matua fa ya ko ai la fa tumu a mele po ya em fai fo ya la kama condition sabor kala le fa ya o ya o ya ulma fa tava ioi o wan lo ma ka ulia ia ka ulia la le akar ke ngelo chema wa o makua a o kanga o fai fi auto I ina ole ia o su elo sole ai vai le kala so wa pan ko ma ka ulia la o kai me ba ko isu en o ba lau me langa o kolisi ma o abele ia ele isi kolisi ma ko masenga ele isi ma ko kolisi a sau ai lua abele e pe kolu abele fa solo o isi ola walia o ga ia wo foi la ia le e fai fi au foi ya ia makaulia la ele la wo mai ia lisia wa ko ia kulisia a onga loko la fai mato malu wenga eta mo e mai le tin titi ol mato ai mai e ke au I le mo le waka ko le lisi ka ko le lisi ia ka ko la fa mo ke on ngal ngol fa sa la le ngonge I lunga le po ai wa ta mo e atur ki le mo pisa o ba ku yo makua o ka pe sole pe o I le langi ga yo mako pe o la usi amako worsi ki angal me mo ka kia wa ka wa la su e mai au po fea wa la ke e o ke ma wa la lo le pulo ke e ele ngonge mo kongia I lunga le ke mi mika foi ma ka yo ke la ki nga ka bis fu fa ko usanga ia na kulo saulo si o tamafa ke ia o saulo ko mafa fa filoa ia o ma o ma ka le halu le solo ka nga ka lunga ko mo ile ngu ile po masinga saulo to ina ma tal no ma o ia le ori sko inga ia le fa le fai tau to ina ua mau al fai fe au le ainga wa fai tau lo wa I manua e I lo moenga I lo aloa ua tik fo ile pengi bole alu I manu ai mai yoga ele ia ko se kuaka ai kuli ele ia ko se kuaka ai kuli sole hallelujah hallelujah o nga ko sivi ele manga ola ko inga ngofu hallelujah o ko sivi kuli sau I malu fo kuli ko e halu I le moenga o ko e maua ile bangoa kuli oi sole ia ua aga le mai le ia ua faile ainga ma mai ai fo I tulanga wa onga ma me o mai anga le mai le atu ia ke ilo ko mari wo ko male lo ko kwa ingo alu ko mai ngilo kwa ingo e fa pena tatu wa ka ke ingo pe fa pena tatu I hita oi ino ile aso be aiti tof mai le atu tatu vi le pe on ka ko ai
Haleluia, il fi'aua le atua, fa'uma to tatou pokala ma tatou whalongolongo. Ile anga le lei o le atua, tele i o me te manatu whaatau wa aisi mea. Ia leli. Peno pa tu ta'u mai lo le me lea, ua ta'u mai na i o uso, o mafofofo, ia uia te au ia mono ua ngai mai. Ta'u mai le siali i, epikopo mua mofo, le siali e la ikiki a fo. Haleluia. Ale uto e latu fo i Malaysia, Malaysia le fo epikopo. Ia, ola uka mafo ile sa kakafa, ili mafai pese solo, ia fai pese o sive, ia lan fo le fakulenga mawa inge ia, la fa anofo neile, o vala aulia le kalesia le, haleluia, le New Testament, haleluia. Ia o le la e fai fi au i loto so ai sale movi, ia le li. O ka mafofo o ka lemos ka ke fofo maloko vivi I maalanga I le atua lo loto faftai I le atua tole wale ngi makua au wakupu mai haleluia fa manu yanga le atua fa kule uso o te talo tato matu ele fa pe o fa o kom fa au fa ka kom e kopo fa ka kom ma o se aya tato fa pe le atua o ai tangata wa e manato mai Ioi. Tato o tangata anga salafa mai le tala ta malo o Isaia. O wea ue tangata la ngutu. Ina o susungu ele. Ina ua latu le angelu au mai le malala ola I lunga ole. O le fata au mai susungu ele nguko. O Isaia. Fuma au oia ue le tangata la o le leanga o kako nguku. O le leanga o kala e laku I o kako nguku le kelo le soifuanga ma le o langa sa ko soifua ma o wolai. O kale ino sia I luma. Aina sila fia o ele atua. Na sila fia au. O atala leanga o amea uma. Hallelujah. Praise God. Fa maile atua ya mose. Hallelujah. O te fata apeina o tau le mea o kou loko iai. O ai yara kanga kawo wako. Ese alonga. Okay, off you go. Alu kanga me alu iai. Mai va ai o tau ile atua. Mata o pe fal tu se te tu nome al fai pe lo fitu e tau mai le lo fulu I va fo mai le tu o te fata apeina o kou. Le mea ngai ki alu e ka ai le po e ki alu e ka ai fia. E ki alu e ngau iai ki alu o ki whaka ape a ora kanga kai fo I mai. Na te langona se upu mai ya te uma fo I mai ma le loto atoa. Ma le anganga atoa. Hallelujah. O te a apatu au mailo. O a mea leanga ngao o ilo wolanga. O a mea leanga ngao o ia kia ufa maine mia. Le atua o te manatua la upu e te whaata ape ina I matou. Ai a matou tu e fo I mai ia te oe. Ma le loto atoa, ma le anganga atoa. Le ana mali wai ke riso I lungo le satau. Ina ia ta maua le ata le ata te fo ia I le atua. Le taita inga le nganga pa ia e fesoa ni mai. Taita I le ala e aluai ma o samali ai ma o tatau fetuli ai. Tai lo atu le mamalu o le atua mata whapeane a wele atua e wau le tangata angsal. Confess. Le ata o le salamo. Langona I le loto. Believe in your heart. I'm a sinful man. Then confess. Hallelujah. Tali tonu I le loto. E o mai ai le ami o tonu. A o le tau tino I lo mutu. Wa e tala noa mai le mele fai mai ai lo loto. Tau tino I lo mutu e o mai ai le ola. Li ia le atua. Sa tatou vai. Sa tatou. Te sulu fa. Ta fai tatou matangata le lofa. Mai Paulo ia Timoteo. So fai tau watuan fai tau ngā le a Paulo ia Timoteo. Hallelujah. Timoteo mua. O ta upu mua. Hallelujah. Pumenta upes mua Timoteo mta mua alona fai upu e se. Hallelujah se funu malelua. O te whaafta iatu fo I Timoteo, o te whaafta iatu ia Yesu Keriso, lo tato wali.
o le na whaamalosia na ia manatu ua whaamaoni au. Mai ka whai mea le anga alai whamai le atua o manatu. E sila fia e le atua. Le anga o le manatu o le tangata le o Timoteo o langa mangaku ngā o le akua ngā ke le iloa se me o Yesu Keriso. E le i tatala e le anga pa ia lo na mafaufau. E le i wha malama maina e le anga pa ia lo na mafaufau. E le i o ilo na taimi e au mai ai wha manu yanga a le anga pa ia. Praise God. Hallelujah. Fai mai leo tamalo o Timoteo. O le na whaamalosia una ia manatu wa whaamaoni au. Ilona to fia wa u ilene i whaiva. Na tilo Yesu i se tangata e a vea le whaiva lea o le apostolo. Wa malosi mai tu la fono. Aya wa fio Keriso wa umana whailo atu le siva engor tu la fono. A leo baba i tangata ringo ya Yesu e tete le ai na sau Yesu e wha ato toa tu la fono ma wha taunu. Peo lana fionga ya matayo. Hallelujah, tele i sau e tatala e na usau e wha taunu le anga o le tu la fono ma le au perfeta. E tala noa ia tea ue moli mau ia tea o le tuspa ia atoa. O lo tala noa ia tea ma tai whaftai moli mau le au mai. Hallelujah. Le fai mai e foi ia praise God. E le se fale no foi le tua. Hallelujah. Ai pau le tangata o te fia sila iai. O le tangata e wha maua lalo ma le loto tinga. Hallelujah. O Timoteo la o yo Paulo la na matua sila Yesu i le matautia o le tamaititi lea. E le ngata ina poto ya o onga ya kamili elu. Awa mana o Yesu e pasi ya ile mea alofa o le nganga pa ia. Se i whaapupula o na matawa pena i tato o kako upupoko ia. O le tato wata mamai al tuspa ia. Ale mana onga. Se i pasi atu le mea alofa le nganga pa ia. Hallelujah. Let the fire of Holy Spirit carry inside us. Hallelujah. Ina iai le nganga pa ia ta te taua veina o le mamalu o le atua. Ma le malama o le atua. Hallelujah. Famaile o Paulo. Hallelujah. Praise God. A oi mātou te tau tala i le poto i e ua uma o na o au ina ele popole Paulo i le au farsai o mara au kusi upu le au e lengi mo la ko poko le o mai ele ngaka ele o ai se ko ia mai Paulo. A o i mātou te tau tala i le poto i e ua uma o na o au ina. Ele o le poto le nei lalolangi. Ai whamai o le poto lilo na nā tia mua le konito mta upe lua o whai upe ono fitu walu iwa. I e nai whai upu nā. Se i wau matu pēle tala le a Paulo. Na ia manatu ua whamaoni au i lo uto i lona tō fia o au e whai i lona tō fia o au i le nei whai wasuma tolu. O au Samoa i tau whai o mea ngasa e whaia. O mea ngasa kako whaia. O mea sa kako wolai. Whai upu, whai kala i oe. Whai aku ponga o lea, whai aku o ai makua, whai ai ponga. O ai ngai ko ingo mga ilo makua. O whai tangata ponga o kako whangau. Hallelujah. So tolu o au Samoa i tau whai. Ma whaasaua. Ma whaatautala. A ua lo whangia au. Awana o whaia whapea i lo u le iloa. Malele talitonu. O mea umasa kako whikau ke le malamalama ingi mea. Ea e tele i malamalama e o malite. E tele o talitonu ai o malite. Hallelujah. Praise God. Awe te ino i le aso o mea iti. Te watu le whai tala me o tangata i ati oe. Whai upu i ati oe. Whai ngā fo ia sa whai eita e hata te tua ma le loto ma walalo before God. Before the face of Holy Spirit. Ma yatu ma le loto wha maulalo. Manatu ia sili nisi uma ia te itato. Sili nisi uma ia te itato. Hallelujah. Sili nisi uma ia te oe. Ia tato wawa iatu ia ke riso mana whamrianga. Praise God. Hallelujah. Lalewa maile nu maulu whanaua a apo. Lan me o whai ei whapea. O le mea na feta laia i le atua.
hallelujah, o fe au mai fa pero fetanga. Na vava ai ia ita malo o yeu. Na tautala ia le atua, hallelujah, na tautala ia Elia o whaalongolongo ia yeu. Itala yeu na fai ia. Itala ale au auna ia Elia na fai ia apo. Eto e ulilo toto. O yesa pela, hallelujah, e oti le lau ele o Israelu. Hallelujah, ile mea na eto ai ulile toto. Prophetic, hallelujah, praise God, fe au my message. E au mai tatou te na whalongo longo ia i lea o whataunu. Whataunu wha maile tala i eu. Na o whalongo e matou whalongo longo ia a o tau tala e lia ia a apo o le mele tupu lea o whataunu ina. Lea o whataunu ina o le fina ngalo lea tu awane to iai se a inga o a apo. Hallelujah, leanga iai se lanu leanga e to e pisia ai. Tangata o le nu. Pabena ia oe. Tato iai luma o le ali. Hallelujah. Ele te tauna pisia. Hallelujah. Se tangata i se mea. Hallelujah. Leanga tato te whaia o tato whafsanga i ma le mamalu o le atua. Ao tato tau avehina le mamalu o keriso. Ia iai le vi inga i le atua. Ia i le vi inga e whamaoni i le atua. Hallelujah. Tu inatu i le atua le vi inga. Na te whataunu ina. Mea umalama e whaia le tangata le whalongo. I le au mainga o fe awa le atua. Ia fai oe ma le fia ia ile atua. Ia fai oe ma tangata. Hallelujah. E te keringa. Le mamalu ma le sili ese o le atua e ala ilona nganga pa ia. Ona o Yesu. Ameni. Whamunia le atua le nei afiafi. Tafi atu whamunia ngā le atua ia te oe mai tato uma. I umea uma i le vi inga o le atua. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.